الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الإله الحق المبين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله ربه رحمة للعالمين فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين قال الحق تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلني وإخواني من الفائزين المتقين الذين يسلكون صراطك المستقيم أما بعد أيها الفضلاء والفضليات اليوم يقولون أنه هو عيد الحب والحب هو شعور قلبي وراحة للبال تجاه أو في حق شخص أو شيء وتناسق مع الروح يجعل المرء يميل إليه والمحب يزور حبيبه ويأنس بالحديث معه وقربه ويحب قراءة رسالته ويحب ما يحب ويكره ما يكره يقولون أيضا بعضهم الحب غائب في القرآن وفي السنة أي غير بعض غير المسلمين يقولون أن الحب غير موجود بكثافة وبكثرة في القرآن الكريم وهذا دلالة على جهلهم ولا ينبغي أن نجعل كلمة الحب فقط في مصطلح لامور بالفرنسية وإنما له يعني كلمات أخرى ومفردات أخرى كالمودة والألفة وغيرها كما سنرى بعد قليل والنبي عليه الصلاة والسلام كما جاء في الحديث الذي رواه ابن حبان وغيره قال صلى الله عليه وسلم المؤمن يألف ويؤلف يعني المؤمن تيحب الناس والناس تيحبوه ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف المؤمن يألف ويؤلف ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف الحب كما قلنا أنواع ودرجات بعضها لله أو رسوله صلى الله عليه وسلم أو شخص أو حيوان أو شيء منها الألفة ومنها الهوى والصبوة والشغف والوجد والوله والشوق والصبابة والتتيم والعلاقة والوئام والجوى والعشق نعوذ بالله من العشق وكذلك حب خاص لله عز وجل وهو التعبد وكذلك الخلة ومن الأمور أو من المفردات عفوا الود والمودة وهو شعور الحب المتبادل إذن نرى أن كلمة الحب لا تكفي بل هذا الأمر يمتد إلى اللغات الأخرى لا يستطيع الإنسان إذا أراد أن يتحدث عن الحب أن يأخذ مفردات واحدة فيقول هذه الكلمة نطبق أو يعني نطبقها على حالنا كلمة الحب لا تكفي كلمة لامور لا تكفي كلمة لوف لا تكفي وهكذا وهذا سنرى كذلك في الترجمة بإذن الله الله عز وجل يحب كما نرى ذلك في آيات كثيرة والله يحب المحسنين والله يحب التوابين ويحب المتطهرين يحبونهم يحبهم ويحبونه وغيرها من الآيات وفي حق النبي عليه الصلاة والسلام في حديث الذي قال يا رسول الله متى الساعة إلى أن قال عليه الصلاة والسلام المرء مع من أحب فمن أحب النبي عليه الصلاة والسلام سيكون معه في الجنة وكذلك قال صلى الله عليه وسلم وددت والود كما قلنا درجة من الحب وددت لو أني رأيت إخواني وكلمة وحرف الياء التي تنسبك إليه صلى الله عليه وسلم ولم يقول وددت لو أني رأيت المسلمين وإنما قال وددت لو أني رأيت إخواني والحديث له روايات وكذلك في حق الوالدين اعلم أخي المؤمن أختي المؤمنة أيها العاق أيضا أن دم الوالدين يجري في عروقك ونبضات قلبهم هي نبضات قلبك إن تبغضهم فهم يحبونك ولا يبغضونك لأنك حياتهم كذلك الحق أو الحب بين الزوج وزوجته قال سبحانه وجعل بينكم مودة ورحمة وذكر السكينة قبل ذلك وجعل بينكم مودة ورحمة والمودة هي الحب المتبادل أنت كتحب مراتك وهي كتحبك ماشي أنت كتحبها وهي كتصبر المودة هي أنت كتحبها وهي كتحبك هذه هي المودة
وإلا خديتي كلمة مودة وقلبتها كتعطيك كلمة تدوم. وكذلك قال تعالى وعاشرهن بالمعروف يعني بالاحترام وبالتبجيل. وقال سبحانه وتعالى في آية من أعجب الآيات هن لباس لكم وأنتم لباس لهم، فيه صورة العناق، فيه صورة يعني القرب، وأنك كتفكر فيها وهي كتفكر فيك. هذا الشيء ماشي في المسلسلات ديال التلفزة، هذا في الحقيقة، في حياة الحقيقية ديال سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام وديال المسلمين. حتى قالوا يا رسول الله من أحب الناس إليك؟ قال عائشة. وخديجة رضي الله عنها كان يمدحها النبي عليه الصلاة والسلام بعد وفاتها، فهذا يدل على الوفاء، والوفاء درجة من الحب أيضا. وكذلك أحيانا كما ذكرنا ذلك في كثير من المناسبات، قد يموت الرجل وفي اليوم تموت المرأة، وأحيانا يكون العكس، تموت الزوجة ويموت الرجل في الأسبوع، وهذا يدل على الحب العميق. ذكرنا لكم في الأسبوع الماضي خياركم خير المسلمين عقلتوا، قال عليه الصلاة والسلام خياركم خياركم لنسائهم. شكون هما النساء يا رسول الله؟ نسائهم يعني بعض الناس تيمشي العقل ديالهم العيالات، يعني الزوجة، لا، أمك، زوجتك، أختك، بنتك، كل هؤلاء يدخلن في النساء، خيركم أو خياركم خياركم لنسائهم، والحديث رواه الترمذي. وكذلك من الأمور قال عليه الصلاة والسلام تهادوا وتحابوا، الهدايا بينك وبين والديك، والهدايا بينك وبين امرأتك وبين إخوتك. وكذلك من الأمور أن تقول أحبك، شحال من واحد ما تيقولوا هذا دابا لولادو ملي تيكونوا صغار، حبيبي حبيبي حبيبي، ولكن ملي تيوصل واحد السن ديال 13 عام 14 عام ما بقاتش هذا تنحبك أولدي حبيبتي أبنتي. والحب كاين، يعني أنت كتحبه ولكن ما كتقولهاش له، ما كتقولهاش له، وهذا خطأ. عبر هذا الحب له، قل له أنا حب ولو بكلمة حبيبي، بنتي الحبيبة، أحبيبي، وهكذا عبر هذا الحب، أو إن شئت قل له أحبك. وكذلك من الأمور التي هي كثيرة، ماشي ضروري يعني يكون حب بين شخص وشخص، وإنما كذلك حب البلد، وحب القرآن، وحب المسجد، وحب وغيرها من الأمور، حب الطبيعة، حب القراءة، حب مثلا الحيوانات وغير ذلك، كما فعل أبو هريرة رضي الله عنه، كان يحب القطط حتى سمي ولقب بأبي هريرة. وكذلك الإنسان لا يخون دولته، ولا يخون زوجته، ولا يخون والديه، ولا يخون. فضد الحب هو الخيانة، أو من أضداد الحب الخيانة. والله عز وجل علمنا في الحب شيء اسمه الاحترام والتقدير. وخا إنسان ماشي من دينك كتحترمه، والاحترام شعبة من الحب. قال سبحانه عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، ماشي حب، مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. وقال سبحانه وتعالى ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه حال عداوة كأنه ولي حميم. أنا ميشيل غو بالفرنسية. وقال سبحانه وتعالى ها أنتم أولئي تحبونهم، يعني أنتم المسلمون كتحبوا الخير للنصارى واليهود، والكافر كتحبوا له الخير، يدخل الجنة يكون مسلم ويكون معك الجنة، تحبونهم ولا يحبونكم، وتؤمنون بالكتاب كله. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا صوابا، فمن الله والخطأ، فمن نفسي المقصرة، ومن الشيطان، استغفر الله، قد أفلح المستغفرون. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن لآثاره مقتفى. Chers frères et sœurs, nous sommes le 14 février. C'est le jour de l'amour pour certains. Et nous allons parler de cet amour, mais nous n'allons pas parler d'un amour entre un homme et une femme. Nous allons aborder ça au milieu du prêche. Nous n'allons pas parler des flèches de Cupidon qu'il lance aux gens cupides, ou parfois même aux gens stupides. Et juste pour nous faire prendre conscience que l'amour c'est très vaste. C'est très vaste et c'est quelque chose de très noble. Le cœur du croyant ne peut qu'aimer. Quelqu'un qui est croyant, son cœur il aime. Certes on aime
des gens qui sont proches de nous. On aime nos parents, donc c'est normal. On aime nos épouses, donc c'est normal. On aime nos enfants. Mais parfois, il faut se surpasser et être au-dessus de tout ça. Parce que ça, c'est normal. Cet amour-là est normal. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit dans un hadith rapporté par Ibn Hibban, le croyant aime et il est aimé. Et il n'y a pas de bien, il n'y a pas de bien dans un croyant qui n'est pas aimé et qui n'aime pas. Tu vois des gens, Msakin, sa vie elle est faite de Allah ya'tihum, Allah il'alhum, Allah ya'... c'est ça la foi. Le vrai croyant, il aime pour les autres le bien. Nous sommes dans une actualité où les gens parfois, ça et là, ils critiquent l'islam, ils disent du mal de l'islam. Est-ce que la personne arrive à dire Allah ya'tihum? Parce que la personne... Non, on est beaucoup dans les insultes. On est beaucoup dans l'espoir de les voir brûler en enfer. Et on a fait un prêche il y a quelques semaines en disant que Omar ibn Khattab a été le plus grand islamophobe de l'islam, de l'histoire. Et ensuite, il est devenu l'un des plus grands califes de l'islam. On ne sait pas, tous ces islamophobes qui nous entourent, lequel d'entre eux un jour va sauver l'islam de France. On ne sait pas. Nous avons cité un député au Pays-Bas qui a combattu... Il a voulu combattre toutes l'islam, les voiles et tout ça, les mosquées. Et maintenant, il se bat pour que les mosquées soient protégées. Il est converti à l'islam, bien sûr. Le prophète donc a dit, le croyant est quelqu'un qui aime et qui est aimé. Et il n'y a pas de bien chez le croyant qui n'aime pas et qui n'est pas aimé. Hadith rapporté par Ibn Hibban. Il y a plusieurs sortes d'amour. Une fois sur un plateau télévisé, il y avait une femme très connue, je ne vais pas citer son nom, une ancienne musulmane qui disait à l'imam, il n'y a pas d'amour dans le Coran, il n'y a pas beaucoup de fois la mention au Coran. Ça prouve l'ignorance. Et la preuve aussi de l'ignorance des plateaux qui invitent cette ignorante. Au nom de la liberté d'expression, lis un petit peu. Et le Coran se lit avec le Coran, non pas sur des applications, des logiciels. Lis le Coran, tu vas voir que l'islam, le Coran parle beaucoup d'amour. Et malheureusement, comme la parole n'est pas de beaucoup donnée aux imams dans les plateaux télévisés, on est obligé de se l'arracher pour la citer dans les prêches du vendredi. Nous avons énormément de fois cité dans le Coran le terme « hub » ou le terme, il ne faut pas s'arrêter que sur le « hub » parce que le terme « amour » en arabe se dit de plusieurs manières. Il se dit le « mawadda », il se dit le « ulfa », on vient de citer le « ulfa » qu'il n'y a pas de bien dans le croyant qui n'aime pas, etc. Ça s'appelle « l'ulfa ». Il y a d'autres sortes d'amour. Je vous ai juste pris la traduction parce que tout à l'heure je les ai dit en arabe, ils seront sur le site incessamment sous peu. Le prophète, les différents degrés d'amour, il y a la passion, il y a le penchant, l'inclination vive, la tendresse, l'intérêt, la nostalgie, le désir, l'asservissement, l'attachement, la concorde, l'admiration, l'amour, ashk, ashk janfela, ol sana faida, c'est un nashid soufi chez les Turcs, ashk, qui vient de l'arabe l'ishq. Qui vient de l'arabe l'ishq. Et bien entendu, ce l'ishq est un degré qui n'est pas autorisé en islam. C'est l'amour qui rend fou. Demandez protection auprès de Dieu contre l'amour fou. L'amour fou est interdit. On n'a pas le droit de dire Ya al-ashiqin sidnbi. Là. L'ishq, la yaliq bi sidnbi al-islam. L'ishq, yani, ou al-hub al-ladhi yudhibu aqlak. Ou hada la yajuzu fi l'islam. Kullu ma yudhibu al-aql la yajuzu. Sawa al-hub ou al-khamr ou al-mukhadirat. Il y a aussi un autre degré, donc il y a l'adoration et la vénération qui n'est propre qu'à Allah subhanahu wa ta'ala, ou l'intimité également, le khulla, et il y a l'amour réciproque. Ce qu'on appelle en arabe le mawadda, c'est dans le verset que la majorité des imams utilisent pour rappeler les gens quand il y a un mariage, le verset coranique dans Surat al-Rum. Et l'amour réciproque se dit en arabe le mawadda. Et ça doit être réciproque. Et ici, on met loin tout ce qui s'appelle mariage forcé. Parce que quand il y a un mariage forcé, il y en a un qui va aimer, l'autre qui va subir. Le mariage forcé est interdit en islam. Et on a des textes qui le prouvent. Et on a des versets coraniques qui le prouvent aussi, dont celui-ci. Le mawadda, ça doit être un amour réciproque. Donc l'homme doit être amoureux. L'amour, il existe. Hein. L'homme doit être amoureux. Et la fille doit être amoureuse. Et cet amour-là, il est halal lorsqu'il se marie. À la mairie. Pas devant un tab pour faire le halal. Tu veux faire le halal, tu vas à la mairie. Ne prenez plus la tête des tab et des imams sur le mariage halal. Je connais énormément de cas comme ça. Les gens ils vont voir un imam, entre guillemets, imam. Il leur fait le halal et ils tombent dans le haram. Ensuite, la personne change de numéro de téléphone et elle disparaît. J'ai eu ce cas-là devant moi. J'ai eu ce cas-là. Donc ne prenez plus la tête des imams, ni la mienne d'ailleurs, en disant ce que tu peux nous faire le halal. Parce qu'à chaque fois, ça sera la même réponse. Passe à la mairie, on en reparlera. Ala kulli hal, cet amour réciproque-là, il s'appelle al-mawadda. Donc vous avez vu qu'il y a plusieurs manières de dire en arabe l'amour et non pas que le terme hub. Il y a aussi le wala, lorsqu'on dit la ilaha illallah, le cœur est frémi. C'est-à-dire qu'il n'y a pas quelqu'un que j'aime le plus et qui me manque le plus qu'Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah, il aime aussi. On a des versets coraniques qui le prouvent. Dieu aime les patients, Dieu aime les gens endurants, Dieu aime ceux qui peuvent se purifier, Dieu aime ceux qui se repentent. Wa hakadha, on a énormément de ces versets-là. Le prophète, sallam, également, un homme est venu le voir, dit à Rasulullah, c'est quand la fin du monde? Il a dit, qu'est-ce que tu as préparé pour la fin du monde? Il a dit, j'ai pas préparé grand-chose, si ce n'est que j'aime Dieu et son prophète. Et le prophète lui a dit, tu seras avec ceux que tu aimes. C'est-à-dire que si tu aimes le prophète, sallam, tu seras avec le prophète, sallam. Si tu aimes les gens égarés, malheureusement, tu risques d'être avec eux. Le prophète également a dit une phrase qui est une des plus belles phrases qu'il a prononcées de sa vie, alayhi sallam. À la fin de sa vie, il est parti au cimetière de Baqir, il regardait les tombes, ensuite il s'est mis comme pour regarder vers l'horizon, il a dit, mes frères me manquent. J'aimerais bien voir mes frères. Dans une autre version, j'aimerais bien voir mes frères. Les compagnons de la sourde, on n'est pas tes frères. Il a dit, vous êtes mes compagnons. Mes frères sont ceux qui vont venir après moi, qui ne m'ont pas vu, et malgré ça, qui vont croire en moi. Il a dit, j'aimerais, donc il y a le verbe aimer, voir mes frères. Il y a le mes. M-E-S. Diaouli, sallallahu alayhi wa sallam. Il n'a pas dit, j'aimerais bien voir les musulmans. Il dit, j'aimerais bien voir mes frères. Sallallahu alayhi wa sallam. Ensuite, il y a l'amour entre un homme et une femme. Ce qu'on appelle ici, zawj wa zawja. Dieu nous parle de la réciprocité qu'on vient de citer tout à l'heure, et il a installé entre vous l'amour réciproque et la douceur. Rahma, c'est ici la douceur. Un homme qui veut montrer qu'il est fort va taper des punching balls ou essaye de lever la couette du matin de l'hôpital. Montre pas ta force devant une personne que ses parents n'ont peut-être jamais frappé de leur vie, n'ont jamais levé la main sur eux, sur elle. Et toi, parce que tu mesures une tête de plus ou bien tu fais 5 heures à la salle de muscu, tu vas montrer à ta femme que t'es fort. C'est comme ça que tu montres. C'est comme un homme qui vient frapper un enfant. Dis, ah, vas-y, viens, viens. Putain, c'est un enfant. C'est pareil pour la femme. Le prophète dit, Inni uharriju alaykum haqqa al-da'ifayn al-mar'atu wal-yatim. Le prophète a dit, je mettrai dans la gêne celui qui bafoue les droits de deux personnes considérées comme faibles. C'est-à-dire que les gens profitent de leur faiblesse, la femme et l'orphelin. Le prophète va s'en prendre à toi. Quelle que soit ton apparence, le prophète va s'en prendre à toi si tu profites de la faiblesse ou de la femme ou de l'orphelin. Et le prophète a dit, lorsqu'il y a certaines femmes qui sont dit, « Rasulallah, mon mari m'a frappé, mon mari », le prophète a dit, « Ce ne sont pas les meilleurs de vous. Ce ne sont pas les meilleurs de vous. « Laïsou min khiyar, laïsou laïka min khiyarikum » comme on parle, alayhi sallam. Il y a d'autres choses à dire, mais le prophète sallam a dit une chose qui est très belle. Le 21 janvier, c'était la journée du câlin. Et vous savez quoi? Vous avez nous tous, on ressent tous quelque chose, Al-Jama'a par exemple, lorsqu'on prend quelqu'un dans nos bras. Ahlan, habibi, la basalit. Il y a quelque chose qui se passe. Il y a un sentiment de bien-être. Pourquoi on ne le fait pas avec nos épouses? C'était juste le jour de l'Umariya, machin, je te passe la date, tu passes la halib et on n'en parle plus. Le câlin, il est très important pour consoler, pour soulager, pour. Il y a quelque chose qui se passe. Dieu dit dans le Coran, elles sont pour vous un vêtement, vous êtes pour elles un vêtement. Elles habitent. C'est comme un habit. Ça n'a rien à voir ici, mais habiter dans le sens. Vous habitez en elle et elles habitent en vous. Pareil, il faut qu'il y ait de la réciprocité ici. C'est justement pour qu'on puisse ressentir cet amour fort entre un homme et une femme. On a dit au prophète, Rasulullah, quelle est la personne que tu aimes le plus? Il a dit Aïcha. Vous avez vu, il n'a même pas eu honte. Il n'a pas eu honte, il n'a pas dit son père ou autre. Il a dit Aïcha, radiallahu anha. Et tout ça, bien avant les séries qui passent dans les chaînes maghrébines. C'est ça, si quelqu'un veut apprendre comment aimer, c'est comme ça qu'il faut regarder. C'est pas en regardant des donjons qui trompent des femmes mignonnes, allons voir sous la rose, comme disait Ronsard. Les hommes, on doit choisir nos femmes pour leur qualité. Les corps, quand certaines femmes mettent en exergue leur corps en mettant des pantalons moulants, des t-shirts moulants, etc., il faut qu'elles sachent que les femmes voilées ont le même corps. Mais que ce corps va disparaître. Et quand ce corps va disparaître, toi qui l'as épousé pour les qualités elles vont rester. La religion elle va rester. Le corps il va partir, la beauté elle va partir. C'est comme ça, la vie elle est comme ça. Et parfois la beauté elle est aussi dans le comportement. Oula, il y a des gens, ils ont zéro dent. Ils sont très âgés, ils ont perdu toutes leurs dents. Mais quand ils se font un sourire, c'est un sourire qui est très beau, qui est très sincère, parce que son cœur il est resplendissant. Pour terminer mes frères et sœurs, je disais tout à l'heure, il faut surpasser ce niveau où on aime que ceux qui sont autour de nous. Il faut aimer aussi ceux qui ne sont pas autour de nous. Parfois même des gens même qui ne sont pas forcément d'accord avec nous, ou bien nos ennemis. Et le Coran nous dit que, regardez, il est possible que Dieu installe entre vous et vos ennemis une amitié forte et réciproque. Mawadda, Dieu en est capable. Wallahu qadir. Dieu dit dans un autre verset, repousse le mal de la meilleure manière, ainsi celui qui avait de l'animosité devient un ami chaleureux. Waliyul Hamim. Et dans le troisième verset pour terminer, Dieu dit, quant à vous, en parlant
des musulmans, quant à vous musulmans, vous les aimez, c'est-à-dire les chrétiens, les juifs et ceux qui ne sont pas croyants. Vous les aimez, c'est-à-dire vous aimez qu'ils soient convertis, qu'ils rentrent au paradis avec vous. Vous les aimez alors que eux ne vous aiment pas. Bien entendu, ce n'est pas un « eux » de généralité, parce qu'il y a d'autres versets justement qui nous montrent qu'il n'y a pas cette généralité. Dans cette même sourate, ils ne sont pas tous pareils. Il y en a qui prient, etc. etc. Mais Allah Kulli Hal nous dit que les croyants, ils aiment. Et nous devons aimer. Et pour ceux qui ne sont pas musulmans, et je termine avec ça, pour ceux qui ne sont pas musulmans et qui ont une haine des musulmans, je leur rappelle juste l'évangile de Matthieu. Jésus dit, alayhi salam, tu aimeras ton prochain comme tu es, comme toi-même. Pour ceux qui n'aiment pas les musulmans, qui sont chrétiens, qui se disent aller pratiquer le christianisme, etc., voilà ce que dit Jésus. Si vous appliquez cette parole, tu aimeras ton prochain comme tu aimes toi-même. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب يا ربنا وترضى وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الآل والصحب الكرام وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا رب العالمين اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إليك وإلى حبك اللهم احفظ وارحم والدينا كما ربونا صغارا اللهم احفظ هذا المسجد ومن بناه ومن ساهم في بنائه ومن صلى فيه ودعا فيه ونظفه يا رب العالمين اللهم اجعل هذا البلد آمنا واجعلنا فيه من الآمنين اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان اللهم احفظ المسجد الأقصى والمسجد الحرام والمسجد النبوي ومسجدك هذا يا رب العالمين وكل مكان يذكر فيه اسمك يا حي يا قيوم اللهم ارحم أمهاتنا وارحم آباءنا وارحم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم ارحم الحاجة طاهرة زرهون اللهم اغفر لها وارحمها واجعل قبرها مثواها الجنة واجعل قبرها روضة من رياض الجنة واجعل مثواها الفردوس الأعلى يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين